kerajanNa, dalankenlah bagi ateNa ngena, ulanai aru ateta. Perpulungen pindo kami kam kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidenggehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pertama, majelis mengucapken selamat wari Minggu ku kerina jemaat si hadir bas kebaktin enda, ras man kam jemaat si membutuhkan pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi banci menghubungi majelis. Update dana penggalangan man pembangunan ras renovasi gereja per tanggal 26 Oktober 2024, si rehna arah runggun nari buena 1,56 miliar, arah klasis nari buena 2 miliar 174 juta. Pemilihan BPMR periode 2024-2029 enggo ilakoken susunanna banci sioge bas momo cetak ras softlens si enggo sialoken. Penyerahan SK ku seksi bidang Koinonia, Marturia, Diakonia Runggun Yogyakarta ilakoken bas wari enda Minggu 27 Oktober 2024. Undangan man pengurus PJJ ras pengkepkep sosialisasi pemilihan pengurus PJJ ilakoken bas wari enda kenca dung kebaktian pagi 27 Oktober 2024. Lampiren arah moderamen, pengelayasi, pengurus PJJ banci ioge bas momo cetak ras softlens. Pemilihan pengurus PJJ enggo banci ilakoken imulai tanggal 28 Oktober 2024 seh ngasa tanggal 2 November 2024. Momo selanjutnya, katekisasi selanjutnya man anak-anakta ilakoken wari Sabtu tanggal 2 November 2024 jam 17 seh 19 WIB i ruang konsistori, ilai Pendeta Julia Pratenta Beru Tarigan. Bage pe pertemuan selanjutnya ilakoken wari Minggu, 3 November 2024 jam 10 seh 12 WIB kenca dung kebaktian pagi i ruang konsistori, ilai Diaken Rimelia Brahmana. Pertukaran mimbar Klasis Bekasi Denpasar i bas wari enda, Minggu 27 Oktober 2024, i kebaktian pagi ras sore ilayani Pendeta Rahel Beru Tarigan MTh arah GBKP Runggun Denpasar nari. LPJ dan evaluasi program kerja tahun 2024 ras program kerja tahun 2025 ikumpulken maksimal wari enda tanggal 27 Oktober 2024. Pelantikan Panitia Natal GBKP Runggun Yogyakarta ialoken wari enda, tanggal 27 Oktober 2024. Susunan panitia banci ibaca i momo cetak ras softfile. Bagi kita si lit barangta bage pe meja ntah kursi, lemari si layak pakai denga banci ihubungindu admin gereja arah nomor 0822 2719 9937. Barang enda gunana man PI Perminggun Solo. Bujur ikataken kami man kam kerina si mereken persembahan pengatan bujur ras persepuluhen, datana banci sinen bas momo. Momo PJJ ras kategori lainna banci ka sinen momo, bage pe tambahan rencana PJJ sektor Galatia. Retreat PJJ dan Permata Bulak Sumur ialoken i bas wari tanggal Jumat 1 November 2024 pukul 16.30 WIB. Tempat Limasan Jocelyn, samping Sapo Juma. Temana nasionalis dan berintegritas. Bakti sosial ilakoken wari Sabtu, 2 November, pukul 10 WIB, tempat GBKP Runggun Yogyakarta, sasaran warga sekitar gereja. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah si peringati me reformasi gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin perpulungen ras serayanna. Gelah kinitekenta ras dewasana, arah kebaktin enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembarun si mbangun kiniteken gelah reh dewasana perpulungenna. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Perpulungen ipindo kami tedis. Rende kita bagi si ibabai song leaderta. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku, jumpa si erkuasa, aku megegeh, i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasana. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenndu. Terang katandu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang, ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenndu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenndu. Iberendu pedah, kuakap pe maka tambah pengerti, dat kiniulin, tambah pemeteh, turah kapen gegeh, pemerendu sampur, ras kuseh kembujur. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenndu. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap pelimbarui gerejana. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia si ngkawal peberkat ras pemulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Invokasionta ibuat i bas Masmur 100 ayat 3. Ula lupa maka Tuhan kap Dibata. Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita. Kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 394 ayat 1 ras 4. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, megati doni undangku penalem, meganjang rukun ras percimberu, ula taktaki salah lepaku. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Tuhan si pelimbarui geluh manusia. Dibatanta i bas Jesus Kristus kap ngenca Dibata si erdolat dingen erkuasa nandangi kerina isi doni enda, bage pe gerejana. Terpujilah Kam, Tuhan, si mada doni enda ras si mada gereja. Dibatanta si mada gereja erngena ate nandangi anak-anakNa si setia ras patuh nandangi perentah-perentahNa. Ia ngenca Dibata si metunggung isembah, si erngena ate man anak-anakNa si nembah Ia alu bulat ukur ras pusuh si meciho. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, si tetap nehken sura-suraNdu, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras peratenNdu. Terpujilah Kam rasa lalap. Dibata tetap erdahin make kita jadi temanNa lako mpelimbarui kegeluhen gereja ras masyarakat. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Tetap kami ipakeNdu maba kiniulin i bas gereja bage pe masyarakat. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji Tuhan si tetap mpelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 196 ayat 2 ras 4. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. Berita kerna dosa manusia. Turang dingen senina, megati kal kita pebelin sura-suranta ras kerincuhen doni enda, jadi i tengah-tengah gereja. Erkiteken si e, lanai kita ngasup patuh man Dibata, seh maka turah me rawa Dibata. Ngaku kita la ngasup nggeluh i bas kebenaren perentah Tuhan. E maka dungna pe lanai kita ngasup pelimbarui sekelewetta. Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Tuhan, ngaku kami maka la ngasup mpelimbarui sekelewet kami, ipebelin kami sura-sura ukur kami ras kerincuhen doni enda. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 292 ayat 1 ras 3. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, si sirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Kita labo diate man teman ras jabunta. I ja pe la malem ate, si sirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi bentar bagi kapas." Buat i bas Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta erbahan Dosanta enggo ialemi Tuhan. E maka, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 391, ayat 1 ras 2. Adem dosangku maka la megara, isalikenndu me jadi mbentar. Kam ka permanja geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mpar. Tendingku ersura janah nembah, kupakeken me pedah. Kam ka Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si gatem ngena atendu. Demi pusuhku alu liasndu, gelah kupembarken min katandu. Tendingku ersura janah nembah, kupakeken me pedah. Kam ka Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen banci kam kundul. Genduari sibegiken sada pujin arah Kategorial Saitun. Terpujilah gelar Tuhan i bas persembahan pujin si enggo ipersembahken orang tuanta kategorial Saitun. Ngoge Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Ketangkesen 2 ayat 18 seh 29. Berita man perpulungen Tiatira. Man malekat perpulungen i Tiatira, suratkenlah bagenda. Enda me berita i bas Anak Dibata nari, si matana erkinar-kinar bagi api, janah nahena erkilat bagi tembaga si enggo isepuh. Kueteh kai si idahikenndu. Kueteh nge kerna keleng atendu, kerna tutus atendu, kerna penampatindu, bage pe kerna saber atendu. Kueteh maka buen si idahikenndu genduari asangken si tangtangna nari. Tapi pandangenku nandangi kam e me kap, ipelepasndu si Isebel, diberu e, ngakuken dirina nabi Dibata, ngajar ia janah ibabaina persuruhenku papak erlagu la mehuli. Dingen man pangan si enggo ipersembahken man berhala-berhala. Enggo kubereken kesempaten man bana gelah ia jera i bas dosa-dosana nari. Tapi la ia nggit, la ia nggit jera i bas erlagu la mehuli e nari. Nehenlah, genduari enggo kusampetken me ia ku bas ingan medem kiniseran, janah temanna erlua-lua e ngenanami kiniseran si mberat. Pala jera kin ia i bas perbahanen Isebel nari e. Ajar-ajarna pe kubunuh. Alu bage kerina perpulungen metehsa maka Aku me si meteh ukur ras sura-sura manusia. Kubalas me man bandu sekalak-sekalak rikutken kai si enggo ibahanndu. Tapi temanndu si deban, si ringan i Tiatira, la ngikutken pengajaren si jahat enda. La ipelajarindu kai si ikatakenna bagesna rahasia Iblis. Kukataken man bandu maka labo kutambahi babandu. Tapi tetaplah dalanken pengajaren si enggo lit i bas kam genduari ngayak aku reh pagi. Man kalak si menang, si tetap ndalanken si ngena ateku seh ke kedungenna, kubereken pagi bana kuasa bagi si kualoken i bas Bapangku nari. Kubereken me pagi man bana kuasa guna nguasai bangsa-bangsa alu ciken besi, dingen guna ngeripukenca bagi kudin taneh. Kubereken pe man bana bintang si cahar. Adi lit cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope langa sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, sangap kal kami erdibataken Kam, Tuhan, sebab uga pe kecibal geluh kami, la pernah persokenndu kami jadi anakndu. Tetap itimaindu kerehen kami, tetap ialo-alondu kami di reh kami ngadep man bandu. E maka ajari kal kami, Bapa, gelah tetap erdalan i bas dalanndu, gelah tetap dalanken kai si ngena atendu bas geluh kami. Arah katandu si kentisik nari ialoken kami, ajari kami tole pe, gelah ngasup kami ngalokenca rurat i bas pusuh kami, erbuah meramis i bas geluh kami. Kemahenndu si meteruk enda pe, Bapa, labo lit kai pe pemeteh i bas ia, adi la kin Kam kari si ngerana arah ia. E maka pakekenndu ia alu carandu si luar biasa, gelah i bas pemetehna si kurang, erdahin kuasa Tuhan si luar biasa. Ngerana dage Kam, Tuhan, enggo sikap kami megiken katandu. Reh kami i bas gelar Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta bas wari Minggu enda, ibuat erpalasken 2 Kronika 34 ayat 1 seh 7. 2 Kronika 34 ayat 1 seh 7, ntah pe adi bas bahasa Indonesia, 2 Tawarikh 34 ayat 1 sampai dengan 7. Iogeken kami man banta kerina bagenda kata Tuhan. 2 Kronika 34 ayat 1 seh 7. Josia umur 8 tahun tupung ia jadi raja Juda, jenari merentah ia i Jerusalem 31 tahun dekahna. Ilakokenna kai si ngena ate Tuhan. Iusihna perbahanen nini-ninina Raja Daud, janah alu tutus ikutkenna kerina undang-undang Dibata. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 4 tahun kenca si e, ia mulai ngeruntuhken ingan-ingan ersembah man berhala-berhala, gana-gana Dewi Asera, bage pe kerina gana-gana si deban. Arah perentahna, iruntuhken anak buahna batar-batar ingan ersembah man Baal, janah batar-batar ingan nutung si merim-merim si ndeher i je pe irontaskenna. Iripukkenna jadi abu gana-gana Dewi Asera, bage pe gana-gana si deban, jenari icaburkenna abuna ku babo kuburen kalak si enggo mereken persembahen man gana-gana e. Itutungna tulan-tulan imam-imam perbegu i babo batar-batar inganna ersembah, alu ngelakoken kerina si e, ibahanna Juda ras Jerusalem mulihken bersih rikutken aturen agama. Bage ka nge perbahanenna i bas kuta-kuta si enggo radas i daerah-daerah Manase, Epraim bage pe Simeon, seh ku Naftali i utara. I belang-belang daerah kerajaan utara, iruntuhkenna batar-batar ras gana-gana Asera, iripukkenna gana-gana e jadi abu, janah iperperkenna kerina batar-batar ingan persembahen si merim-merim, kenca bage mulihken ia ku Jerusalem. Terjeng jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina. Nemper teremta reh e labo kuakap bage ngenca soranta. Juah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Uga beritandu bas wari si sendah? Puji Tuhan, arah ayondu e pe kuidah enggo luar biasa kerina. Apalagi ndai Saitun, ih, mantap kal kuakap. Ia si lampasna reh. Rende pe ndia mantap kal banna. Ja pe memang Saitun enda tetap jadi usihen. Amin. Iya, Jogja enda pe luar biasa Saitun. Adina kami Denpasar, tahun terakhir enda ndai, 3 bulan enda ndai denga nge lantik pengurus Saitun. Sebab langa piga kami jah Saitun. Sebab i jah datang dan pergi. Datang dan pergi, bage saja. E maka Saitun kami si genduari pe sekitar 9 kalak, lit empat kalak Saitun istimewa. Langa bo seh umurna, tapi erkiteken perbulangenna enggo Saitun, masuk ia ku Saitun. Jadi, labo ban nterem nai, maka puji Tuhan jenda, enggo nterem Saitunta, berarti gerejata ini adalah gereja yang sudah lama berdiri dan orangnya selalu hadir di sini setia. Me bage? Amin. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda e me igelari Minggu Reformasi, yang setiap tahunnya akan kita peringati di tanggal 31 Oktober. Minggu Reformasi enda ngingetken kita bagaimana perjuangan bapak reformator kita, Martin Luther, Zwingli, Calvin, untuk mengadakan pembaharuan terhadap ajaran-ajaran teologia-teologia yang diajarkan oleh gereja pada saat itu yang sangat-sangat bertentangan dengan kebenaran firman Tuhan. Jadi reformasi bukan sekedar hanya mengubah supaya lebih baru, mengubah gelahna ikut-ikutan zaman, mengubah gelah ula ketinggalan. Tidak. Tapi reformasi lebih kepada kembali kepada firman Tuhan. Jangan sampai lari dari kebenaran firman Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, untuk melakukan suatu reformasi bukan hal yang mudah. Martin Luther pe ngelakukenca tupung si e i bas tanggal 31 Oktober 1517, e me sebagai peringatan lahirnya reformasi gereja. Dia juga melakukan itu tidak mudah. Ipelajarina lebe Pustaka Si Badia, iterjemahkenna ku bas bahasa Jerman, janah iangkaina kai kin si tuhuna pengajaren Dibata si tuhu-tuhu. E makana Martin Luther mencetuskan 95 dalil. Perpulungen si kelengi Tuhan, apa yang dilakukan Martin Luther, pembaharuan terhadap pengajaran gereja, yang salah satunya mungkin sangat familiar man banta, emkapken penjualan surat pengampunan dosa, ntah pe sering dikenal dengan indulgensia. Penjualan surat pengampunan dosa ini hanya menguntungkan orang-orang yang punya duit. Adi lit senta, buena pe dosanta banci ialemi. Adi enggo situkur surat ah ndai, korupsi pe kam ndarat ah, banci ialemi. Bage me pengajaren tupung si ndai, guna menggalang dana sebesar-besarnya untuk membangun basilika di Roma. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, itulah salah sada, em salah sada si ireformasi Martin Luther, selain memang banyak hal yang dilakukan oleh pejabat-pejabat gereja yang tidak seturut dengan kehendak Tuhan. Terjadi korupsi di gereja, jual beli jabatan di gereja. Mbue hal si lanai sentudu ras peraten Tuhan idalanken tupung si e. E makana Martin Luther melakukan reformasi terhadap gereja dengan tiga pedoman, emkapken sola gratia, sola fide, sola scriptura. Hanya oleh anugerah, hanya oleh iman, hanya oleh Alkitab. Jadi kita diselamatkan hanya oleh anugerah Tuhan, bukan karena kita bisa membeli. Kita selamat karena iman kita. Kita dapat dekat dengan Tuhan hanya melalui Alkitab. Kita mengenal Tuhan lebih dalam lagi. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, erlajar kita arah kai si lakoken Raja Josia, pembaharuan reformasi yang dilakukan Raja Josia arah bahan khotbahta enda bas wari si sendah. Kenca kai si enggo lakoken Martin Luther, kenca kai enggo si lakoken Josia, apakah saat ini gereja tidak perlu lagi melakukan reformasi? Apakah gereja pada saat ini sudah benar di jalan yang sesuai dengan kehendak Tuhan? Mari kita erlajar arah Josia. I jenda ndai katakenna i bas umurna si seh kal ngudana denga, i bas umurna 8 tahun ia ilantik menjadi raja. Janah kenca ia ilantik jadi raja, i bas tahun pewaluhken, berarti umurna 16 tahun. Tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Berarti butuh waktu 8 tahun yang akhirnya dia memutuskan, kai si cidahken bapaku ras nini bulangku sesebelumna ini tidak benar. Aku harus berubah. Aku harus meniru nenek-nenek moyangku Raja Daud. La bapana usihna, tapi nini-nini pendahuluna. Butuh waktu 8 tahun, akhirnya dia menyadari bahwa ini tidak benar. Dia mereformasi dirinya sendiri terlebih dahulu. Mereformasi imannya kepada Tuhan. Seh maka ikatakenna nde i jenda, Josia, iusihna perbahanen nini-ninina Raja Daud, janah alu tutus ikutkenna kerina undang-undang Dibata. Ilakokenna kai si ngena ate Tuhan. Berarti dia memulai dari dirinya sendiri. Memulai dari dirinya sendiri. E maka 4 tahun kenca si e nina, berarti Raja Josia melakukan suatu pembaharuan, tidak asal-asalan. Labo gelah enggo mbaru, gelah enggo berbeda ras si deban. Enggo aku jadi raja si mbaru, gelah enggo berbeda ras raja sebelumna, kubahan bagenda, tidak. Dia mereformasi dirina, e makana ibahanna reformasi man rakyat si ipimpinna. Kenca 4 tahun. 4 tahun kenca si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai si ilakoken Raja Josia? Emkapken ngeruntuhken kerina batar-batar persembahan man berhala-berhala. La hanya iruntuhkenna, iperperkenna, itutungna, iradaskenna, ihancurkenna kerina seh ku akar-akarna. Jenda siidah luar biasa kai si ilakoken Raja Josia. Bahkan melalui suruh-suruhenna melakukan banyak hal di banyak tempat, la hanya bas sada ingan. I belang-belang daerah kekuasaanna, kerina ingan persembahan man berhala-berhala iruntuhken, ihancurken, itutung Raja Josia. Dia melakukan reformasi spiritual yang luar biasa. Reformasi kiniteken nandangi bangsa Israel bas paksa si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah enda kita erlajar, maka kepeken untuk mengubah sesuatu, kita harus terlebih dahulu mengubah diri kita, me bage. Bali nge enda ras mperidi kuda nina. Kalak mperidi kuda ia leben litap maka kuda ndai nggit ku bas. Ia ku bas ko, ku bas ko ninga man kuda, la ia nggit. Kita nge lebe litap bage maka nggit ia ku bas. Melakukan perubahan reformasi, berubah dulu dari diri kita. Adi ninta man anakta rusur i rumah, "Ula ko melaun mulih, ula ko melaun mulih," idahna kita melaun rusur mulih. Apakah dia akan melakukannya? "Ula kam telat rusur man, ratur perpanndu," ninta, kita pe labo ratur perpanta, bagem contohna. Melakukan perubahan harus dimulai dari diri sendiri. Untuk mengubah dunia juga harus mulai dari diri sendiri. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah Raja Josia juga kita belajar bahwasanya melakukan perubahan tidak memandang usia. Umurna si nguda denga pe ia mampu melakukan hal yang luar biasa. Mungkin kalak ngidah bas paksa si e, "Ih, bagah denga kal ia ngudana, kai ka nge banci ban anak e kari e. Gua pe kari labo banci ulin arah bapana ras ninina ndai." Tapi nyatanya dia mampu melakukan hal yang lebih besar dari dilakukan oleh nini ras bapana. E makana ula kita sepele man kalak nguda, me bage. Soekarno juga pernah berkata kai nina, "Berikan kepadaku 10 orang muda, maka akan kuguncang dunia," nina. Me luar biasa kan, doi. "Berikan kepadaku 10 orang muda, maka akan kuguncang dunia." Jadi adi lit masuken, kritiken arah permatanta, arah orang-orang muda yang ada di gereja kita, ula mis ninta, "Engko kai pe la tehmu? Engko pe nderbih denga, langa mbue panmu sira, kami nai nari je, langa tehmu kerina e." Bukan berarti semata-mata kita menerima begitu saja hal yang baru, tetapi harus kita kritisi. Jangan langsung kita tolak, ula me sitolak mentah-mentah, si erbahanca mungkin kari orang-orang muda la hanya Permata, Mamre Muda, Moria Muda merasa tidak in home, la akapna rumahna gereja enda. Akapna ia orang asing sebab engkai si man beginken rusur je si enggo ndekah. Si enggo metua, kami labo pernah ibegiken, tapi te aku jok jenda labo bage me. Labo me? Ih. Kurang kak gangna sorandu e. La kerina. Oh, la kerina. Tapi lit denga bage. Ai mulailah kita bertobat me bage. Adi lit denga. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi nin kami ndai, mereformasi ini bukan berarti harus baru. Mereformasi harus tetap berdasarkan firman Tuhan. Kembali ke firman Tuhan. Sue ntah lang ras kai si ngena ate Tuhan. Karena tidak selamanya yang baru itu seturut dengan kehendak Tuhan. Tidak selamanya yang lama itu tidak baik lagi untuk kita lakukan saat ini. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, siapa saja boleh dipakai oleh Tuhan untuk melakukan pembaharuan terhadap gereja kita ini. Hal yang mungkin sudah kita lakukan di GBKP ini, emkapken reformasi terhadap pelayan tanpa memandang gender. Adi mungkin ingetndu puluhen tahun yang lalu, pendeta tidak terima perempuan. Aminna pe genduari lit kang runggun-runggun, "Ih, kami ula min diberu pendeta kami," nina kang. Tapi bukan berarti itu dibenarkan di gereja kita, memang ge. Lanai lit perbedaan antara dilaki ras diberu. Pertua diakenta pe enggo hampir seimbang dilaki ras diberu. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe erlajar kita arah bahan ogenta bas wari si sendah, i bas kitab Ketangkasen ndai, i ja ndai enda merupaken surat pengenehenen Yohanes man perpulungen si lit i bas Tiatira. Ikatakenna i jenda, "Kueteh nge kerna keleng atendu, kerna tutus atendu, kerna penampatndu bage pe kerna sabar atendu. Kueteh maka buen si idahikenndu genduari asangken si tangtangna nai." Yohanes mujiken kai si ibahan kalak enda. Ternyata sudah banyak kemajuan di jemaat ini. Tapi nina, tapi ternyata tidak hanya cukup itu. La kepeken bias kita nggeluh si kelengen, la kepeken kita hanya cukup nggeluh sabar, si sampati kalak. Tapi kita membiarkan ketidakbenaran terjadi di sekitar kita. Ternyata tidak cukup, perpulungen si kelengi Tuhan. Kai nina Tuhan, "Ipediatndu Isabel mereken pengajaren si papak." Ternyata kita tidak hanya cukup hidup dalam kasih, saling menolong, sabar dalam penderitaan, tetapi membiarkan pengajaran-pengajaran tidak benar hidup di gereja. Enggo me sieteh la pas ibahan e. Kuataken kari, megelut ka ia. Enggo me sieteh la pas bahan e. Kuataken kari, lanai ka kari ia ku gereja. Kuataken kari, ndarat ka kari GBKP enda nari. Ini juga tidak benar, nina Tuhan. Labo nina Pendeta Rahel ya, nina Tuhan. Kamu tidak menjadi orang Kristen yang pasif. Tapi kita harus menjadi orang Kristen yang aktif melakukan perubahan di gereja kita. Maka perpulungen si kelengi Tuhan, di saat kita merasa gelisah, ada hal yang tidak benar yang dilakukan oleh gereja, jangan diam. Suarakanlah itu, walaupun terkadang la begiken kalak. Tapi ula sinik. Sendah mungkin langa begikenna, pagi la begikenna, kedun pe la begikenna. Tahun si reh mungkin, "Ih, pas kal kata bapa si anu ndai, pas kal kata nande si anu ndai." E kal nge makana pas nina. Jangan kita diam atas kegelisahan kita hal yang tidak benar di gereja ini. Tidak berkembangnya gereja karena diamnya orang benar. Pembiaran terhadap hal yang tidak benar. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari i bas wari enda, kai nina temanta, emkapken ngelakoken si ngena ate Tuhan. Ngelakoken si ngena ate Tuhan bukan hal yang mudah, tapi juga bukan hal yang tidak mungkin. Sebab engkai megati denga kita berperang antara kai si ngena ate Tuhan ras kai si ngena ate Dibata. Sebab kai si ngena ate Tuhan langa tentu ngena ate Dibata. Kai si ngena ate Dibata langa tentu ngena ate manusia. E maka tetap kita kembali kepada firman Tuhan. Kai pe kepeken si lakoken kita i bas geluhta enda, lit nge lalap pengikutna, me bage. Lit si mendukung, lit si menolak. Di saat kita melakukan kebenaran, pasti ada yang mendukung, ada yang menolak. Di saat kita melakukan yang jahat juga, ada yang mendukung, ada yang menolak. Adi apai pe si dahiken kita lit pendukung, lit penolak, kan lebih baik kita berjalan di jalan Tuhan. Sebab kai nina ndai firman Tuhan arah ogenta, man kalak si menang, si tetap ndalanken si ngena ateku seh ku kedungenna, kubereken pagi bana kuasa bagi si kualoken i bas Bapangku nari. Jadi kalak si menang, kalak si tetap ndalanken si ngena ate Tuhan, aminna pe nembeh ate manusia, tapi dia akan menerima apa yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Amin. Ternyata melakukan kebenaran Tuhan butuh pengorbanan, butuh keberanian, butuh daya tahan. Butuh daya tahan, sebab Tuhan pe ngatakenca man kalak si menang. Berarti untuk melakukan kebenaran firman itu tidak gampang, butuh perjuangan maka banci kita menang. Adi gelarna pe menang ningen lit perjuangan i je. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, marilah kita menjadi pelaku-pelaku pembaharu di gereja kita. Hal-hal yang tidak benar, mari kita luruskan. Tidak memandang kita usia muda, tua, semuanya punya potensi untuk melakukan pembaharuan. Reformasi gereja banci ibandingken, ibaratken bagaikan metamorfosa kupu-kupu, me bage. Berawal dari ulat, kepompong, dan menjadi kupu-kupu yang indah. Hari lepas hari ada perubahan. Menjadi ulat, kepompong, dan kupu-kupu bukan instan. Butuh proses yang panjang, butuh pengorbanan. Ulat ras kupu-kupu sangat jauh berbeda. Jadi, adi kataken kita enggo berubah, harusnya sudah sangat jauh berbeda. Ulat kepompong aja pe enggo berbeda, apalagi ulat kepada kupu-kupu. Si menjadi penungkunen man banta genduari, enggo piga tahun kita jadi kalak Kristen. Apakah kehidupan kita dari tahun ke tahun, dari bulan ke bulan, dari minggu ke minggu, sudah ada yang berubah? Sebab mereformasi gereja adalah reformasi terhadap orangnya, me bage. Enggo nge lit perubahan i bas kegeluhenta. Enggo bage kal dekahna kita jadi kalak Kristen. Bicara 10 tahun kita la jumpa ras temanta, pasti nina, "Ih, ngukakken ubanen ko me nak," nina. "Ih, ngukak keriput ayo me nak," nina. Ai nyata banci idah, me bage. Tapi sifat kita, karakter kita, perbuatan kita, apakah, "Ih, merandal kal ko gundari me nak, ih. Sikap kal pengeranam gundari nak, ih, melumbar kal ko gundari." Apakah itu yang diucapkan orang lain di saat ndekah kita la jumpa ras ia? Atau reh nina kalak, "Bagi si gelgel denga ngana ka," nina e. Gelgel pe nebu-nebu, enda pe nebu-nebu kang. Gelgel pe nangkuing dahinna, enda pe bage kang, nina. Seharusnya semakin kita mengenal Kristus, hidup kita semakin diperbaharui. Reh ngenana ate Tuhan ras manusia nandangi kita. La padah lebe Tuhan, kitalah lebe Mamre, Moria, Permata kerina, bage pe Saitun. Reh jadina nge atenta man banta, arah kata perbahanenta? Reh jadina nge ateta ngenen kita? Ih, aku kuapresiasi kal bangku ari, mbarenda sitik kal pe la lit sabarku, gundari enggo sabar kal aku ninta. Bage nge kira-kira. Reh jadina nge atendu Mamre i rumah, Moria? Ula ka kam mbiar, ih, lo kari merauh Mamre ah. Reh jadina nge atendu Moria rumah Mamre? E mbiar meling kerina e megang man Mamre sorana. Reh jadina nge atendu orang tuandu Permata kami? Penguai kena ibas sorana, wai. Reh jadina nge atendu kami anak-anakndu Saitun? Sebab adina kita kang ningen rusur ku gereja, kita kang rusur PJJ, kita ikut PA Mamre, PA Moria Permata, tapi adina reh mbuk-mbukna nge ate kalak rusur ngenen kita, megatel akap kalak rusur ndeher ras kita, la kap tuhu lit perubahan e, me bage? Bali ras kalak ku salon. Adi mulih salon e nari enggo mbiar kalak ngenen ia, enggo bahaya. Reh mejinna kita ndarat salon nari. Kuga kita nggalar merga, kuga si timai ndekah je kundul, reh kita rempet pingsan perbulangenta. E me lanai bo man terusenken. Gereja ini juga ibaratkan bengkel bagi kita. Orang yang datang ke sini bukan orang yang benar, tapi orang yang dibenarkan oleh Kristus. Amin. Kalak si reh ku gereja enda labo kalak si mehuli, tapi nggit ipehuli. Ndigan pe Mamre adi babandu sepeda motorndu ku bengkel ndai reh denga kam, sikap denga akapndu mabasa mulih kam enggo norong, me lanai bo ulihindu? Lang. Bage pe gereja enda sebagai bengkel man banta kerina. Kita datang ke sini dengan keadaan rusak, pulang dengan sukacita. Kita datang dengan beban berat, pulang dengan damai sejahtera. Amin. Hari lepas hari kegeluhenta semakin diperbarui. E maka si la reh Mamrena sendah ku gereja, si la reh Moriana sendah ku gereja, si la reh sendah orang tuana ku gereja, minggu si reh enggo ku gereja ia kerina erkiteken kai, reh sikapna idahna kita nca mulih gereja enda. Amin. Enda lang bas tante denga pe kal Alkitab e. Gua ndai maka langa sapu ia e, gua maka jai denga e, aina gua maka la pakenna ninta e. Bagah nge mo gereja, nge me alo padah gereja nina. Tapi erkiteken idahna kita mulih gereja, ada hal yang berubah. Hari lepas hari kegeluhenta reh sikapna. La pe sisuruh merincuh kalak me bage. Bali ras umpamana barang diskon. La pe kita ermomo idah kalak erkanting kita mulih. Mis nge kita sungkuni, ja nde tukurndu ina, askai nde ina, askai ina. Pagi la pe suruhndu mis nge ja alamatna. Serlok sitik, gelah kujaha aku nina. Jadi ternyata pembaharuan reformasi itu berawal dari diri sendiri. Jadilah Mamre yang semakin hari semakin dicintai oleh ndehara ras anak-anakta. Jadilah ndehara nande yang semakin hari semakin dikagumi oleh anak ras perbulangenta. Jadilah anak-anak yang semakin hari semakin dibanggakan oleh orang tua kita. Me bage makana terjadi perubahan. Ada pembaharuan. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan arah kataNdu si enggo aloken kami. Ajari kami Tuhan, gelah firmanNdu, kataNdu si tiap wari ibegiken kami, banci mereken pembaharuan ku bas kegeluhen kami. Kami bukan hanya sebagai pendengar firman, tapi jadikan kami jadi pelaku firman. Gelahna alu bage Tuhan, ngasup kami maba pembaharuan pe nandangi gereja, sebab kami enggo iperbarui Tuhan, janah kami ngasup maba pembaharuan nandangi gereja Tuhan. Pengasup kami Tuhan, ajari kami, reh kami ertoto, i bas gelar Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita kena tedis. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-ngudan nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sangana kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen ibuat i bas Roma 12 ayat 1, nina, "O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahenndu si nggeluh, si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 315. Simpur tuhu pemereNdu, jujurkenndu Kam man bangku, erbengkak kal me ukurku, la kulupa lias ateNdu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usirkenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenNdu. Beni si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usirkenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenNdu. BereNdu kami kepentaren, gelah nirangken kepapaken. Ajar kami kebujuren, maka pinter ka perukuren. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usirkenlah pasu-pasu, perteguhi per bas kami enda, bandulah erlipat ganda. Kami kerina reh ngasupna, ndahiken dahin si mulia. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenndu. Simpar tuhu pemarendu, jujurkenndu kam man bangku, ermangkah kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, perteguhi perpulungenndu. Ya, sope lenga kita seh ku bas pertoton syafaat, sibegiken lebe puji-pujin i bas tim doa nari. Dung e kari ersikap-sikap pujin i bas Permata Sektor Babasari. Babarsari. Terpuji Tuhan arah puji-pujin si isehken tim doata. Genduari bereken kesempaten pujin arah Permata Sektor Babasari. Ya, terpuji Tuhan, arah puji-pujin si isehken permatata. Gundari seh kita ku bas paksa pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja enggo ka iatankenNdu kami, banci muat bagin guna nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasu persembahen kami enda, Tuhan. Amin sitik pe enda, tapi tek kami banci erguna mbelin nandangi gerejaNdu. Pasu-pasu gerejaNdu gelah banci aturkenna perdalanen persembahen enda bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe kami kerina si ngunahken persembahen enda, Kam tole si masu-masu kegeluhen kami, gelah i bas wari-wari si reh enda reh ulina ras sikapna kami banci nehken persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Bapa, bas paksa enda pe ertoto kami, nandangi kerina serayanNdu si ngelai bas runggun Jogja enda. Kam dage Tuhan si masu-masu kerina serayanNdu, pandita, pertua, diaken, emeritus, endesken kami kerna ku bas tanNdu. PakekenNdu serayanNdu enda guna jadi perkakasNdu, guna nehken si ngena ateNdu i bas runggun enda, Bapa. Ajari ia, sampati ia, gelah tuhu-tuhu arah pelayanen si icehkenna, tambah warina, tambah kemajunna i bas perpulungen kami runggun Jogja enda. Pasu-pasundu nora-narasna, pasu-pasundu anak-anakna, kempu-kempuna, gelahna arah kerina dampar kegeluhenna, arah kerina keluargana, tuhu-tuhu banci bersinergi guna sisampat-sampaten, saling mendukung, saling menopang, nehken pelayanan si mehulina i tengah-tengah gereja kami enda. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto ka kami, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu si enggo hadir muat bagin i bas kebaktin enda, pasu-pasu kerna kegeluhenna, Tuhan. I bas kerina dampar kegeluhenna, dikune bas paksa enda, Tuhan, sangana lit perbeben si inanamina, baban berat si ialakenna. Tuhan, tetaplah Kam jadi temanna. Ula kal pernah itadingkenna Kam, sebab ieteh kami, Tuhan, di dalam setiap pergumulan kami, ada tangan Tuhan yang senantiasa menolong kami, si nampati kami, seh maka banci kami pulah i bas kiniseran kami nari, seh maka banci datken kami solusi si terbaik nandangi kerina persoalan kegeluhen kami. Dikune bas paksa enda, Tuhan, igejapken kami, luar biasa kal pasu-pasu Tuhan, arah kesehaten, arah buaten kami lit, arah anak-anak, bage pe ras si debanna, ula kal erbahanca meganjang ukur kami seh ilupaken kami, Tuhan. Tapi bahanlah makana arah pemereNdu, arah pasu-pasuNdu si ialoken kami, banci ka kami jadi saluren pasu-pasu man jelma si lit bas sekelewet kami. Tetap inget kami, kami hanya adalah orang yang dititipkan, tapi yang pemilik emkapken Tuhan Dibata. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina perpulungen kami si mungkin bas paksa enda monce-once kinitekenna, langa ia banci hadir i bas kebaktin enda. Erbage-bage alasen, Tuhan, Kam dage tetap si pegegehi ia, Kam dage Tuhan si persingeti ia, Kam dage Tuhan tetap si nemani ia, gelahna i bas wari-wari si reh enda, ia lit ketedehen atena guna reh ersembah man Tuhan, guna ngendesken kegeluhenna ku bas tan Tuhan saja. Bage pe Bapa, bas paksa enda secara khusus, ertoto ka kami nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas panjang minggu enda. Endesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu, Tuhan. Kam dage si masu-masu kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, Bapa Nio Tarigan, Mariati beru Brahmana, Nande Timoti, Wahyudi Kristober, Arya Pratama Purba. Jenda pe Tuhan, endesken kami kekelengen kami enda ku bas tanNdu. Bahanlah maka i bas bertambahna usiana, ertambah ka sukacitana, ertambah-tambah ka dewasa kinitekenna i bas Tuhan. Bage pe Bapa, bas paksa enda, ertoto ka kami kerna rencana pembangunen ras renovasi gereja GBKP Runggun Jogja enda. Tuhan, endesken kami kerna ku bas tanNdu, Tuhan. Tek kami la lit kai pe si metahat i bas Kam. Tek kami, Tuhan, i bas kai si la mungkin iakap manusia sangat mungkin man Tuhan. E maka endesken kami kerina pembangunen ras renovasi gedung gereja GBKP Runggun Jogja enda ku bas tanNdu. Kerina kami si enggo muat bagin, bage pe kerina kami si enggo ngakuken pengakun iman kami, berekenNdu kengasupen man kami, guna banci ngelunasi kai si enggo iakuken kami, seh maka la terhambat pagi i bas pembangunen ras renovasi gedung gereja kami enda. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto ka kami kerna pelantiken panitia Natal kami si ilakoken kami kentisik nari, pasu-pasuNdu ka gelah enda pe kari banci erdalan ka alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kerina dahin-dahin si lit i bas tengah-tengah runggun gereja kami enda, baik perpulungen jabu-jabu i bas PJJ Korinti, PJJ Galatia, PJJ Pilipi, PJJ Perminggun Solo, endesken kami ku bas tan Tuhan, gelah i bas PJJ enda pe Tuhan, kerina kami muat bagin, radu ras kami ras isi jabu kami, guna ersembah man Tuhan saja. Bage pe i bas kegiatan kategorial, baik KKR, baik Permata, Moria, Mamre, Saitun, kerina endesken kami ku bas tanNdu Tuhan, gelah dahin-dahin si enggo turuken i bas kegiatan kategorial enda pe banci tuhu-tuhu erdalan alu mehuli, kerina kami muat bagin kami, gelah alu bage pe Tuhan, ertambah-tambah ka kiniteken kami, pengangkan kami reh payona nandangi kai si ngena ateNdu bas geluh kami. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto ka kami, nandangi kekelengen kami si enggo nehken persembahen persepuluhenna. Tuhan, Kam dage si masu-masu kekelengen kami, si enggo nehken persepuluhenna man Tuhan, emkapken keluarga bapa nande Balstov Kacaribu, diaken Enge Beru Ketaren, keluarga naras Pendeta Julia Pratenta Tarigan, Pertua Emeritus Bapa Roy Tarigan, keluarga Pertua Dian Avando Meliala. Tuhan, endesken kami kerina kekelengen kami, si enggo muat bagin i bas nehken persepuluhen enda. Iaminken kami kalak si nehken persepuluhenna man Tuhan, ibukaken Tuhan tingkap-tingkap langit guna ncurcurken pasu-pasu man bana. La ia kekurangen i bas ia nehken persepuluhenna, tapi tetap berkelimpahan di dalam Tuhan. Bage pe kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, emkapken Dea Beru Ginting, si la tersinget gelarna i PI Solo, bage pe Pertua Emeritus Bapa Roy Tarigan, bage pe keluarga naras pendeta kami Julia Beru Tarigan. Endesken kami, Tuhan, kekelengen kami enda ku bas tanNdu. I bas ia ersuruh ukurna, guna nehken pengataken bujurna man Tuhan, i bas erbage-bage pasu-pasu si ialokenna bas Tuhan nari. Kam ka dage Bapa si ersemulih man bana, keleng ateNdu kalah tetap si ngarak-ngarak ia, gelahna tuhu-tuhu i bas ia nehken persembahen enda, la enda erbahanca reh musilna ia, tapi semakin diberkati di dalam Tuhan. Endesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tan keleng ate Tuhan saja. Bage pe Bapa, bas paksa enda ertoto kami, nandangi kerina kami si enggo muat bagin i bas ertugas bas kebaktin minggu si sendah enda, pasu-pasu kami kerina, pakeken kami rikutken talenta kami masing-masing, guna banci ngelai Tuhan semakin luar biasa lagi. Bage pe bas paksa enda ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, pasu-pasu pemimpin kami Tuhan, pasu-pasu presiden kami si mbaru ilantik, gelah tuhu-tuhu arah kepemimpinenna, bangsa kami, negara kami Indonesia enda semakin diberkati Tuhan, semakin merasakan berkat Tuhan tercurah arah negara kami si banyak kekayaan alam, arah pemerintahan kami yang semakin hari semakin takut akan Tuhan. Endesken kami kerina pemerintahan kami, bangsa ras negara kami, hanya ku bas tan keleng ate Tuhan saja. Kentisik nari Bapa, sirang mulih ka kami i bas gereja enda nari, iterusi kami ka dahin kami sekalak-sekalak. Kam ka dage kari si masu-masu kami, gelah kai pe si ilakoken kami bas mentasi wari enda, kerinana guna kemulian gelar Tuhan. Enda me pertoton kami Bapa, enda pemindon kami, reh kami i bas gelar Yesus Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengen Tuhan, seh me paksana kita ku bas pelantiken rikut pe ras pengendesen SK. Cek satu. Gundari seh me paksana kita ngelakoken penyerahen SK man kerina seksi si membantu i bas dahi-dahin BPMR. I jenda kari sentabi, apai kam ilebuh kami gelarndu, gelahna reh kam ku lebe. E maka ibenei kami i bas seksi koinonia. Sada, seksi ibadah, Diaken Enge Surabina beru Ketaren. Dua, seksi PWG, Diaken Mary Juwita beru Brahmana. Seksi konseling pastoral, Pertua Agrif Agetisa Ginting ras Pertua Idawati beru Purba. Seksi KKR, Diaken Epi Anna beru Tarigan. Seksi Permata, Pertua Dian Apando Milala. Seksi Mamre, Pertua Roy Marenda Tarigan Sibero. Seksi Moria, Diaken Kartika Rahayu beru Tarigan. Seksi Saitun, Diaken Cinta Muli beru Ginting. Bagin peduaken bidang marturia. Seksi musik, Pertua Esra Deardo Purba. Seksi PRT, Diaken Silvia Yanti beru Pencawan. Seksi DAI, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Seksi PI, Diaken Enge Surabina Ketaren. Si peteluken bidang diakonia. Sada, pemegang kas diakonia, Diaken RR Sutini Sri Lestari beru Sebayang. Si peduaken seksi diakonia karitatif, Diaken Cinta Muli beru Ginting. Si peteluken seksi pendidikan dan kesehatan, Diaken Mary Juwita beru Brahmana. Si peempatken bagian sekretariat. Seksi Litbang, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Seksi Inventaris, Pertua Agrif Agetisa Ginting. Si pelimaken bendahara. Pemegang kas runggun, Pertua Idawati beru Purba. Si peduaken seksi usaha dana, Diaken RR Sutini Sri Lestari beru Sebayang. Si barenda enggo bacaken kami kerina seksi-seksi. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, genduari bengket kita ku bas penyerahen SK, e me man bandu, man kekelengenta senina turangta si nampati i bas kabit-kabit, baik kabit koinonia, kabit marturia, ras kabit diakonia. I jenda iendesken kami dahin-dahin enda man bandu, erpalasken sidang majelis runggun si enggo itetapken i bas tanggal 17, iulih kami i bas tanggal 29 September 2024 si enggo itetapken man bandu. Iulihi kami, janah man banta perpulungen kerina, si inget maka senina turangta enda perlu idukung janah ngasup ia ndahiken dahinna i bas jobdesk si enggo ibereken guna ngaturken, ndalanken, ngepkep, bage pe mbabai perpulungen bagin-bagin si enggo ibereken man senina turangta enda. Seksi ibadah, Diaken Enge Surabina beru Ketaren, Seksi PWG, Diaken Mary Juwita beru Brahmana, Seksi Konseling Pastoral, Pertua Ogrif Agetisa Ginting, dan Pertua Idawati Beru Purba. Seksi KAKR, Diaken Eviana Beru Tarigan. Seksi Permata, Pertua Dian Avando Meliala. Seksi Mamre, Pertua Roy Marenda Tarigan Sibero. Seksi Moria, Diaken Karti Rahayu Beru Tarigan. Seksi Saitun, Diaken Cinta Muli Beru Ginting. Bagian bidang Marturia, Seksi Musik, Pertua Ezra Diardo Purba. Seksi PRT, Diaken Silvia Yanti Beru Pencawan. Seksi DAI, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Seksi PI, Diaken Enge Surabina. Bidang Diakonia, pemegang kas Diakonia, Diaken RR Sutini Sri Lestari Beru Sebayang. Seksi Diakonia Karitatif, Diaken Cinta Muli Beru Ginting. Seksi Pendidikan dan Kesehatan, Diaken Mary Juwita Beru Brahmana. Bagian Sekretariat, Seksi Litbang, Diaken Dieta Lebe Singarimbun. Seksi Inventaris, Pertua Ogrif Agetisa Ginting. Bendahara, pemegang kas runggun, Pertua Idawati Beru Purba. Seksi Usaha dan Dana, Diaken RR Sutini Sri Lestari Beru Sebayang. Iserahken SK enda i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Kata Dibata si jadi gelemenndu, bage pe si totoken gelah jadi man senina turangta enda, 2 Korinti 6 ayat 6 seh 7. Si erdahin Dibata, erdahin Ia alu kebujuren, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Amin. Selamat melayani man bandu kerina. Selamat melayani, Tuhan memberkati. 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 Adi enggo idatndu SK penyerahen enda sekalenda, mari ngala ku perpulungen kam, gelah idah perpulungen ayondu bage pe itehna notoken kam seturut i bas bagin-bagin, i bas bagin koinonia, i bas bagin marturia ras diakonia. Terpuji gelar Tuhan, totonta kerina serayan Tuhan enda ndahiken dahinna alu semangat, siap katawari paksa pe guna kemulian gelar Tuhan. Amin. Banci kam kundul. Tepuk tangan man banta kerina. E maka sipeduaken silanjutken i bas pengangkaten panitia pelaksanaan rangkaian perayaan Natalta GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2024. Menimbang dalam rangka menghayati dan merayakan rangkaian Natal tahun 2024, dipandang perlu membentuk panitia pelaksanaan agar semua proses dan tahapan kegiatan berlangsung dengan baik. Kedua, kesediaan kategorial Mamre untuk menjadi panitia pelaksana rangkaian perayaan Natal GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2024. Memperhatikan keputusan Sidang Majelis Runggun tanggal 17 Oktober 2024 tentang permintaan dan penugasan kategorial Mamre sebagai panitia pelaksanaan perayaan Natal GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2024. Menetapkan dan memutuskan, pertama, mengangkat panitia pelaksanaan perayaan Natal GBKP Yogyakarta tahun 2024, susunan terlampir. Kedua, tugas panitia pelaksanaan adalah merencanakan, mempersiapkan, dan melaksanakan rangkaian perayaan Natal lingkup GBKP Runggun Yogyakarta. Ketiga, di dalam melaksanakan tugasnya, panitia pelaksana yang telah diangkat oleh Sidang Majelis Runggun agar selalu berkomunikasi dan berkoordinasi dengan Majelis Runggun GBKP Yogyakarta. Keempat, melaporkan dan mempertanggungjawabkan kegiatan rangkaian perayaan Natal tahun 2024 kepada Majelis Runggun GBKP Yogyakarta paling lambat 1 bulan setelah kegiatan terlaksana. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Untuk itu, kepada panitia semua, apai kam kari si ilebuh kami, iundang kami gelah reh kam kerina ku lebe. Ibene kami, Ketua, e me kap Jos Rijal Ginting, ipindo kami gelah kam reh kam ku lebe. Wakil Ketua Ramlan Perangin-angin, Sekretaris Pardis Usi Tarigan, Wakil Sekretaris Pertua Agrif Age Tisa Ginting, Bendahara Joni Purba. Seksi Dana, Koordinator Cikepen Sebayang, Anggota Pertua Adelina Beru Milala, Pertua Adinda Beru Milala, Nora Emeritus Nande Esi Beru Sebayang, Pertua Idawati Beru Purba, Pertua Andreasta Milala, Bapa Abigail Tarigan, Bapa Gracia Purba. C acara, Koordinator, Pertua Esra Dewardo Purba, Anggota, Pendeta Julia Tarigan, Diaken Rimelia Brahmana, Diaken Enge Surabina Beru Ketaren, Huli Pelawi, Laudi Sembiring, Lopiga Tarigan, Laura Tarigan, Hanna Sembiring, Debi Beru Karo, Yolanda Pebila Sitepu, K. Cecilia Angelica Beru Tarigan, Iga Agripa Sembiring. Seksi Konsumsi, Koordinator Henry Pinem, Anggota Catherine Lulu Beru Sitepu, Sopan Beru Ginting, Indah Beru Ginting, Irma Natasha Perangin-angin, Sena Itania Sebayang, Diaken RR Sutini Sri Lestari Beru Sebayang. Seksi Pudekdok, Koordinator, Pertua Dian Apando Milala, Anggota, Jerry Hardi Sitepu, Rio Sino Haji. Sie Keamanan, Koordinator, Alpo Purba, Anggota, Kris Sebayang, Puguh Barus, ketelu Polsek Ngaglik dan Koramil, keempat Permata. Sie penerima tamu, Koordinator Roy Tarigan, Anggota, Bapa Deta Singarimbun ras Nande Deta Singarimbun. Kedua, Bapa Rasita Ginting ras Nande Resita Ginting. Telu, Bapa Anita Ginting ras Nande Anita Ginting. Keempat, Bapa Aloina Sembiring ras Nande Aloina Sembiring. Lima, Bapa Rio Sitepu ras Diaken Nande Rio Sitepu. Keenem, Cesia Olivia Beru Karo. Pipituken, Melisa Beru Barus. Pewaluhken, Mika Karolita Beru Barus. Pesiwahken, Moria. 10 kerina majelis. Sie perlengkapen. Koordinator, Diaken Deta Singarimbun. Anggota, Soni Surbakti, peduaken Nopri Keliat, peteluken Indo Barus. Enda me kerina enggo sibegi ras-ras panitia Natalta, apai kam si enggo lebuh kami ndai, gelahna sebancina kam reh kerina ku lebe. Bujur. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, meriah tuhu siakap wari enda, enggo seh waktuna pengendesen dahin pelantiken panitia Natal Runggun GBKP Yogyakarta. Tugas ras dahin si enggo itetapken bage pe iogeken ndai, banci igelem janah banci iinget seh waktu evaluasi ras pengendesen ndungi dahin-dahin Natal tahun enda. Erpalasken sidang Majelis Runggun tanggal 17 Oktober 2024, enggo iendesken itetapken kepanitian enda, janah enda me gelar-gelar si enggo jadi panitia tahun enda. Aminna bage gia, adi lit tambahen bage pe si ikut nampati, kerina enggo termasuk i bas dahin-dahin enda. Ersentabi kami maka iogeken kami kerna ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, ras bendahara, janah kerina seksi-seksi. Bage pe anggota enda lanai kari iulih kami bagi si enggo imomoken ndai. E maka iendesken me dahin enda man bandu i bas susunen panitia pelaksana rangkaian perayaan Natal GBKP Runggun Yogyakarta tahun 2024, Ketua Jose Rizal Ginting, Wakil Ketua Ramlan Perangin-angin, Sekretaris Pardis Usi Tarigan, Wakil Sekretaris Pertua Ogrif Agetisa Ginting, Bendahara Joni Purba, bage pe kerina tim si enggo iendesken bagi SK enda, baik seksi dana, koordinator cikepen sebayang ras anggota, koordinator acara Pertua Ezra Diardo Purba ras anggota, seksi konsumsi koordinator Henry Pinem ras anggota, seksi Pubdekdok koordinator Pertua Dian Avando Meliala ras anggota, seksi keamanan koordinator Alfo Purba ras anggota, bage pe seksi penerima tamu koordinator Roy Tarigan ras anggota, seksi perlengkapan koordinator Diaken Deta Singarembun ras anggota. Iendesken kami dahin enda i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Amin. Kata Dibata, palas i bas kam dahiken dahin enda, rikutken dukungen kerina perpulungen, keluarga, ras kerina majelis, i bas Kata Dibata, Matius 5 ayat 16, "Dage, ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga." Terpuji gelar Tuhan. Sukses i bas Natal tahun enda, ermulia gelarNa, selamat melayani. Selamat melayani, Tuhan memberkati. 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 Adi enggo ialokenndu SK kepanitian enda, mari kam ngala ku perpulungen. Labo dalih. Ya. Si enggo ngaloken banci ngala ku perpulungen. Terpujilah gelar Tuhan, enda me pelayan Tuhan guna ndahiken dahin-dahin Tuhan i bas Natal terindah tahun enda. Sitotoken Natalta jadi Natal terindah. Bage pe lit Natal KAKR, lit Natal Permata, lit Natal Runggun. Kerina kita ersada i bas Tuhan. La kita sipandang pujuten, tapi sisampat-sampaten. Si megegeh nampati si kurang megegeh. Kerina kita ersada i bas pelayanen. Sitotoken janah jadi bagi si ngena ate Tuhan. Rikutken pengendesen SK majelis ndai, radu ras i bas ingan kundulndu kerina kita sitotoken enda. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami si Mada Kuasa bas geluh kami, malem kal ate kami wari enda enggo banci dahin-dahin gereja iendesken, gelah ersuruh kami kerina guna ndahiken dahin Tuhan. Malem ate kami. Ya Tuhan, kami sungguh bersyukur keluarga-keluarga GBKP Runggun Jogja ambil bagian mewakili yang telah disebut nama, yang juga ikut mendampingi di dalam doa, ikut di dalam support dana, ikut di dalam memberikan inisiatif pendapat, semua kami satu keluarga, satu kesatuan di dalam kasih Kristus, saling mendukung, saling menopang, saling mendorong untuk kemajuan gereja Tuhan. Perubahan itu terjadi di dalam diri kami. Kami percaya tugas yang diserahkan kepada kami menjadi tanggung jawab, menjadi satu kehormatan, menjadi satu berkat yang luar biasa ketika kami dilayakkan untuk melayani di tengah-tengah kegiatan gereja. Salah satunya adalah Natal. Begitupun bidang-bidang yang telah kami terima sebagai anggota-anggota di dalam Kabid Koinonia, di dalam Kabid Marturia, di dalam Kabid Diakonia. Sungguh semua orang Tuhan pakai. Bertambah-tambah yang hadir di dalam ibadah-ibadah, bertambah-tambah yang hadir di dalam melayani, bertambah-tambah yang berubah untuk menjadi lebih baik. Turunlah berkat-berkat Tuhan. Roh Allah mendiami hati kami, menggerakkan kami semuanya. Sungguh kami mengucap syukur. Inilah semua anak-anak Tuhan yang ambil bagian di penghujung tahun 2024 menjadi indah di tengah-tengah persekutuan Natal kami, baik Natal KAKR yang telah ada panitia sendiri, ada Natal Permata telah ada panitia sendiri, namun kami bersama panitia Natal Runggun bekerja sama, saling menopang dan saling membantu. Urapilah mulut kami untuk mengucapkan kata-kata berkat. Urapilah mulut dan hati, pikiran, perkataan, perbuatan untuk beriman menjadi berkat di tahun 2024. Berkarya, berguna bagi banyak orang. Inilah doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Enggo banci kam kundul. Asa bancina mari ras kita kerna tedis. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo siangka maka Tuhan Dibata ngenca si erdolat dingen erkuasa i bas gereja, bage pe kerina doni enda. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate ersembah man baNdu saja, dingen tetap erpengendes kempak peratenNdu. Kita genduari manusia si mbaru, si tetap ipelimbarui Dibata, si njadiken kita rikutken tempasNa jine. Erkiteken si e, perukurenta bali min ras perukuren Kristus Jesus, e maka ola pelepas dirinta jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenta ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu ras masyarakat. Dibata tetap make kita jadi tempasNa, guna maba pembaharuan ku tengah gerejaNa ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate maba kegeluhen si mehuli bagi si ngena ateNdu i bas gereja bage pe i tengah masyarakat. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari rende kita sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 413. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. Guna si e ialokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian, seh rasa lalap. Amin. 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 Puji Tuhan, ibadahta sendah enggo kadung. Untuk enda, mari sejenak kita hening, situnduk kepala, sikataken bujur man Tuhanta. Amin. Enggo ka kam banci kundul. Salam-salaman kita. Untuk selanjutnya, man kam si erulang tahun sendah 1000 BT. Oke, lit si erulang tahun. Abang kami Bapa Nio Tarigan, lit ka kam sendah ku gereja. Bage pe kam si erulang tahun sendah, banci pindo kami cinder kam bas inganndu. Bage pe si bas rumah, selamat ulang tahun. Jadi selamat ulang tahun man kam kerina si ulang tahun bas minggu si lewat. Mari siendeken lagu Happy Birthday. Selamat, selamat. To you. Happy birthday to you. Selamat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Bage pe selamat man kam si enggo wisuda minggu si lewat. Nderbih nai. Jadi, gelarna pe wisuda pasti lit kebahagiaan, sukacita. Mungkin enggo kadung sada bagin tugas bas sekolah. Bage pe pindo kami kam kerina, apai kam orang tua kami si nderohken anakna wisuda nderbih, banci kam ku lebe, bage pe si baru denga ku gereja GBKP enda, undang kami kam ku lebe. Man kam tamu kami si baru denga reh ku gereja enda, mari kam pindo kami salu mehamat gelah kam ku lebe. Gelah sitandan kita. Bage pe kam mungkin si ras orang tua si wisuda, banci ka aku lebe dampingi orang tua. Apai enggo? Dage, bibi bapa, mama mami, ya, banci pertandakenndu bandu, mulai arah gelarndu, marga, beru, bebere, terus ku kempu, bage pe janari asalta, banci pertandaken bandu. Bage pe kai tujunndu ku Jogja enda. Ya, bujur bas kesempaten enda, sinihamati kami, pendeta kami, bage pe pertua diaken, bage pe ras BPMR si enggo mereken kesempaten man kami cinder i lebe enda. Jadi, ipetandaken kami man kami, sekali teluna ipetandaken kami, aku orang tua anak kekelengenta Ari Atmaja Surbakti, ia kundul. Jadi, aku, i penggelarenku Nande Ari beru Ginting Suka, bebere Tarigan. Bapa i tengah-tengah jabu enda, mergana Surbakti bebere Ginting. Enda bibi i bas tengah-tengah jabu turang bapa, ia pe beru Ginting ka. Jadi, tujun kami ku jenda erkiteken anak si enggo ipeliniken Dibata ku tengah-tengah jabu, nderbih enggo ngaloken wisuda i Universitas Mercu Buana i Jogja enda. Jadi bujur sikataken man Tuhan, seh ngasa paksa enda iarak-arak Tuhan, seh anak i bas tengah-tengah jabu enda pe enggo dung sekolahna. Kita tading i Kuta Kaban, apai kam kerina, keluarga kami si reh kari ku Medan, ku Kabanjahe, singgah kam arah kutata, Kuta Kaban si malem. Bage me lebe perkenalan i bas kami nari, bujur melala. Ya, teka. Orang tua. Ya, bujur kataken kami man banta kerina bas paksa enda, banci kita pulung bas ngikuti kebaktin bas gerejanta enda. I jenda kami, tujun kami ku Jogja enda, emkapken wisuda anak kekelengenta i tengah-tengah jabu, Andre Sembiring. Bas paksa enda la ia ikut, enggo mesui takalna nderbih, erkiteken latih cakapna. E maka, i jenda pe ikat kami ngataken bujur i ja i bas ia masuk ku bas runggun gereja Jogja enda, totokenndu ia, gelah nggit ia reh tiap minggu. Sebab isungkuni kami pe jarang ia reh, sekali-sekali nggit kangen nina. Tapi i jenda arapken, ngarap kami gelah itotokenndu. Kami tading i Seribu Jandi. Enda tiganna. Ai, mama, enda bibikna, teruhenku. Nterem kal kami reh i Seribu Jandi nari. Enda anakku si nguda. Enda pe kari i jenda ka ngatena kuliah. Janah penggelarenku Nande Alwi. Beru Ginting. Beberena, bebere Tarigan Silangit. Aku bebere, beru Ginting Jawa, bebere Tarigan Silangit. Ma enggo jelas kal? Kami i Seribu Jandi. Heeh. Ah, Sembiring i darat ia, la ia ngasup mangisap. I darat ndia ngisap. Ya, bujur man banta kerina. Bujur. Selamat wari Minggu lebe man banta, Shalom. Aku gelarku Soni, mergangku Perangin-angin Bangun. E maka, anak i tengah-tengah jabu nggo lit telu, sintua Kezia. E maka penggelarenku Bapa Kezia Bangun. Nande tengah-tengah jabu, mela denga ia. Nande tengah-tengah jabu gelarna Julia. Beru Barus, kami tading i Pancur Batu, janah tujun ku jenda maka lit sura-sura pindah ku jenda. Jadi man banta kerina perpulungen Runggun Jogja enda, ya, kamlah si erban tuturta sekalak-sekalak. Kuakap bagem kau ia, Pertua. Gelarku Julia beru Barus, bere-bere Sembiring Pelawi. Aku rimpal ras Pendeta Julia Tarigan. Jadi, bapak almarhum Pendeta RRA Barus, enggo 2 tahun lanai lit. 3 tahun enggo lanai lit. Jadi kami mindo totondu gelah banci kami megegeh ndalani wari-wari kami i jenda, perban kami enda modal nekat nge situhuna, gelah uga, apa, banci meriah jenda, mbue kang anak Pancur Batu jenda enggo jumpa kami ndai. Jadi, bujur. Bujur, melala. Ya, pertama lebe, salom man banta kerina. Ya, puji Tuhan, enggo kita ndai ngadaken kebaktian jenda meriah ukurta. Jadi jenda pajek cinder kami, aku mergangku Ginting, Ginting Munte, bebere Purba. Ya, jadi nande tengah-tengah jabu, ia pe beru Karo, la beru Purba, beru Sitepu. Ya. Jadi dahin kami ku jenda, emkap anak tengah-tengah jabu. Singuda, Epa Pitari beru Ginting, nderbih ka ia wisuda i janak ko. Oh, Mercubuana, aku la kap kuteh ban la kutamat je. Ya. Jadi, waktu ia ku jenda narohken ia ku jenda mahasiswa baru mamakna, la ku alik kadilen bas wisuda la ka ku ikut. E kap hak dilaki. Nah, jadi bagem man banta kerina, kam pe bekas totondu ras pengarapenndu, anakta enda 3 tahun setengah enggo datna sarjana. Bekas totondu ras dukungenndu kerina, aku angkat jempol aku man perpulungen Jogja enda. Pernah tersinget anak kekelengen enda, "Ih, aku mis ikut aku Permata japakna." Puji Tuhan, mis kutambahi belanjana. Oh. Aku dah kami kebangganku adi anak-anak tutus tena ku gereja, tambahi belanjana. Ula bagi kami tanah Karo dah kam, em gundari masa depan bas gereja enda enggo susah. Terlebih anak kami Permata, ya, ula kal kuitndu narkoba, anakku. Kita juara sada gundari tanah Karo narkoba. Kurangi. Peranta gereja kerina, ah, ndai maka banci ngadi, la ngadi polisi lo terpengadina. Maka kita orang tua, terlebih kita GBKP, kita nari nca peduli. Ya, jadi enda me ning kami, kami pe lalu partoto man bandu kerina, senina dingen turang i bas gereja GBKP Jogja enda, kam pe sehat, sekali-sekali pagi singgah kam ku kutanta raya. Tah perlu kam pagi bunga reh kam ku ja, lang kirimken lako sempat seh ku jenda. Ya, endam harapen kami, ras-ras ka kita ertoto, anakta enda maka mutir ka dat dahin, maka mulih ka ia pagi ku Jogja. Adi enggo ka ia pagi erdahin, jenda kalah ia erdahin. Me bage anakku? Ya, tutus ate erdahin, ula gutul. Ya, bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Petandaken gelarku Brian Tanama Tarigan, gundari erdahin i Tebing Tinggi. Aku situhuna ku jenda sebagai pelancong saja nge. Sebabna, nande i tengah-tengah jabu ras anak-anak i jenda paksana sekolah, mungkin bulan 8 sanga ibenaken, bulan 8 sanga ibenaken. Mungkin ia enggo sanga ipetandaken saja aku, enggo piga-piga kali sanga ku jenda, sanga enda denga ngenca sempat ergereja ku GBKP Yogyakarta. Kuta kemulihen i Cingkes, ras mindo kami, terlebih-lebih kami pe ras anakndu, permenndu, ningku sekali, sidauh-dauhen nge enda, Tebing Tinggi ras Yogyakarta, selain jarakna jauh, modalna pe jauh ka untuk jumpa, makana perdiatekenndu permenndu tah anakndu ningku sekali, si barem bujur. Ya, bujur, aku gelarku Dian Avando Meliala, bebere Bangun, Kampus Surbakti. Jadi, jenda meriah kal ukur kami ngalo-ngalo kam kerina, bage pe sekali nari ngucapken kami selamat man kam orang tua kami si enggo ngenen nderbih anakta wisuda. Jadi pe man kam anak kami si wisuda, selamat, selamat datang di dunia nyata. Jadi perban aku pe dosen, biasana kuataken, ya, selamat datang di dunia yang sebenarnya, ningku rusur. Karena banyak yang dari wisuda itu hanya merasa dia sudah selesai. Tapi inilah langkah awal kam menuju ke dunia kerja dan lebih membanggakan orang tua. Sekali nari, selamat datang di Jogja, selamat menikmati, dan selamat bertempat tinggal. Dan enda sedikit tanda meriah ukur kami, beren kami kenang-kenangan, tanda kam enggo seh Jogja enda. Ya, sekali nari bujur, banci ka kita kari tutur, si terdahun, banci kam kundul. Dage rangkaian ibadahta enggo dung, selamat wari Minggu, selamat beraktivitas. Tuhan memberkati. Tes. Momo man banta Saitun, poto kita poto, Saitun si rende ndai, mari ku lebe kita poto. Ya, man kam pengurus PJJ, banci undang kami tetap tading bas gereja enda gelah lit pengelayasi. Man kam kerina Saitun, mari foto bersama di depan gereja. Sekali nari pindo kami ka man kam pengurus PJJ, gelah banci kita ras-ras pulung i gereja enda. E kin ngenca si kerajangenna. Pagit macam. Pagit macam mete bulit meserna. Berat-berat menahang dalanisa. Tapi adina rembak ras Dibata, ngasup nge kita ngenanamisa. Adi enggo bage, uga dage si bahan bilangenna, tambahken kaliken pe kurang denga, lanai ieteh bagisa. Lebih asasi, daramilah lebe kinirajanna, dalankenlah bagi atena ngena. Ula Bujur ras selamat hari Minggu man banta kerina, Tuhan memberkati. Ayo, ayo.